Entrance yan, entrance. Ganun yan. Report. Auto 4. Maya payabak po kay kayungan. Pagmasosyan tayo pong ini, kapigaganakan king Nuestro Señor del Rosario ning Fatima. Kambeda po din kay katamong pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabetala naman po ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da po, the Mayor Teddy and Mrs. Pebari Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Sorrentino and family, Vice Mayor Roding Gonzales and family. Kapasalamatan na naman King Aldonang Kebaitan, May Lacson. Para king anibersaryo ng kayang pang-ordain, Father Mario Sol Gabriel. Special intention, Ditz and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosaline Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Rosel Montemayor, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Maria Teresa Sampang, Bella Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo. Para kingalananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remeji, Monsignor Aquilino, Manuel, Gina,
Rocco, Jaime 9 days, Elmer Kinkiyang first death anniversary, at Ding Baldang Kaladwa King Purgatorio. Kinuginungin pa, ang puning anak, ang puning banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng banal Espiritu, mantabi kay kaingan, may payabak, kay kay po, at kay Aldoyti, kay katay pong ganakan, ang pamipatilip ng Birhen Maria, karin king Fatima, Portugal, karing atlong anak, May 13, 1917. Nga kanita, abebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pareng kasalanan damot, manyad tawad at pakaluluking hapong gina. Ginoo iking memili, king Birhen Maria, ban maging indu ning anak mo, Ginoo pakalulo. Ginoo iking parangalan ning rosaryo ng indu mo, Kristo pakalulo. Ginoo iking linilong kang Maria, king pamangaglina kang Jesus, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ipagkalub mo, king kaya kang balayan, ing manatiling kalusugan, akaisipan at katawan. Kambering panalaining nuan a Birhen ning Fatima, ban sumaop at mantabi kaya kami, karing kalungkutan iting biye, miras na kaya man sana, kingalanganggang tula, ning tutuking biye. Iti adon mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman kingalangangga. Pamamasang ibat, king libro ning dapat dading apostol. Sinuluyang miglayag Pablo, papunta Derbe at Listra. Manok na nga niya ka rin ing meto ngayalagad, amilagyon Timoteo. Imana metong yan namang alagad. Udiuya, dapot itatana, Griegoya. Ding kapatad ka rin Listra at Iconio, mitmulang pamipapuri kang Timoteo. Sinirkamsisyaning Pablo, uling burineng itoki bilang kayabe-yabe na king pamaglakad na. Depatana iti uling pikabaluan karing Hudyo, karing lugalareta, king itata na metong yang Griego. King pamandalora king balang balen, binyero ka ring talasal pantaya, ring tuntunan na pikayari da, ring apostol, at ding makatwa ka rin Jerusalem. Penabilin da ka rin ang tuparandala, inyaring iglesia, mesikan lakasal pantayanan, at aldo-aldo, miraragdagla kabilangan. Linakadla ang Gaprigia at king sasakupan ng Galacia. E napepayintulot ng Espiritu Santo,
ingi panaralda, ingamano, king probinsyaning Asia. Inyang mirasla king anggananing misya, sibukang dang dinalakit, papunta Bitinya. Dapot, iti na pepaintulot karela, ning Espiritu ng Jesus. Inya sindura na, ing pamaglakad da, at biltangan de ing Mesiya, at tinaglusla Troas. Kanitang benging ita, mika pamipatilip yay Pablo, ikit ning meto nga tao Macedonia, amakisabing mayap kaya, kinganti kanini. Taglus ka kini Macedonia, at saupan mo kami. Kabud ikit ning Pablo iting pamipatilip, agad-agad, gayak mi ing paglakomi para Macedonia. Uling yari king lubmi, king Diyos, king mamaus ke kami. Bani panaral mi, ing maya pabalita, karing tao karin. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalitanan ming Ginoo o meto yato. Dalitanan may Ginoo o meto yato. Dalitanan ming Ginoo o meto yato. Kitmit mutula sambanye. Lumapit ko kaya, kambering masayang dalit. Dalitanan may Ginoo o meto yato. Kilalanan niyo king ginuhing Diyos, yaing linalang kay katamu, at bandi na katamu, itamoing balayana, at tupang papastulana. Dalitanan may Ginoo o meto yato. Ing ginumayapya, alang kayangganan ing lugod na, at tapatya kapilanman. Dalitanan may Ginoo o meto yato. Ding ka kung tupa makiramdam la, king siwala ko, at akikilala ko la, at tutukila ka na ako. Ang Ginoo manatilya kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpang kang sanwan. Di Jesus nga nakaring kayang alagad, nung ingyato kesama na kayo, sukat yung ganakan, king minuna na kung kesaman. Nung para king yato kayo, ingyato luguran na kayo, anting kaya. Dapat uling eko para king yato, na pinilira kayong iba't king yato, ingyato kasama na kayo. Ganakan yung sinabi ko kay kayo, ingalipan ay may git king Panginoana. Nung ligaligan da ko, ligaligan da kayo naman. Nung ti paranda ingamano ko, tu paranda naman ing kay kayo. Dapat itingan daptan da kay kayo, ulining lagyo ko, uling ere akikilala, ing mitubod ka na ako. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Mag-ingat po kayo sa sobrang init, no? Kasi parang nilagnat ako kahapon. Ngayon, medyo matamlay pa. Ano? Hindi naman siguro COVID na. Dahil sa sobrang init na. Anyway, dalawang bagay po ang ating kinapupuotan sa tao. Yung isa, yung gumagawa ng masama. Mga krimen, ng rape, pumatay, nagnakaw, nagloko ng kapwa, nanggagaliti po tayo sa galit sa mga taong yan. Kinapupuotan natin.
Na kung minsan nasasabi natin kahit tayo mga Kristiyano, kailangan ibalik na natin ang death penalty para hindi na umabuso yung mga ganyang tao. Kasi nga po, nanggigigil tayo sa masamang ginagawa nila. Pero hindi lang yung gumagawa ng masama ang kinapopuotan natin. Nangyayari din po na ang kinapopuotan natin ay yung gumagawa ng tama, ay nasa panig ng buti. Pag tayo'y tinatamaan, pag tayo ang nasasagasaan. Kailan lang po mayroong binigay na reseta sa akin. May humingi ng tulong para sa gamot. Kumisa po kinukuha ko yung reseta. Kaya pumunta po ako sa Mercury Drug. Hindi ko naman tinignan yung reseta. Pagdating doon ay sorry Father, expired na po itong reseta. Hindi na po pwede. Hindi na kayo pwede makabili itong gamot. Sabi ko, hindi naman sa akin yan. Pinapabili lang. Expired na po. Kasi po antibiotics. Para nagugutay-gutay na nga yung reseta. Tapos 1 month expired na. So ganun pala, no? Pag mga ganyang sa mga big siguro drugstore, hindi ka kahit may dala ka reseta, pag ganyan, expired, hindi ka bibigyan ng gamot. No? Siyempre po ako, pare, meron po naman akong katabi, napahiya ako, parang hiyang-hiya ako. No? Sa parang nagagalit ako Pero sa isang banda, tama naman ang ginawa ng sales lady. No? Kasi nga, yun ang batas. Na pag ganun, pag mong bibigyan ng yung gamot, kasi mas baka makasama pa sa kanya. O nga naman, no? Kung katatapos lang uminom ng antibiotics, tapos iinom na naman. Ang doktor ang magre-reseta ulit sa ganyan. At marami pong ganyan, no? Na kuminsan galit na galit tayo sa mga taong tumutupad lang sa kanilang tungkulin. Ginagawa lang ang nararapat. No? Tayo pong mga Pilipino, yan ang isang pangit sa ating ugali. Kuminsan, baluktot ang ating pinaglalaban. Hindi tama ang ating pinaglalaban. Ano? Dito nga po, problema natin sa Pilipinas, yung sa road widening. Road widening. Ang daming mga Pinoy, nag-encroach sa property nila. Di ba? Lumalampas doon sa property line. Pagsasabihan ng gobyerno, ng ating mga sila pa yung galit. Samantalang sila ang mali. Itong mga taong lumampas sa kanilang property line. Kaya tuloy po sa Pilipinas, makikita natin kung paanong kanya-kanya ng hablot ng lupa. Kasi ganyan, no? Hindi na sila pipigilan pag ganyan. Ang mga nasa tungkulin, nagdadalang loob na rin kausapit itong mga tao kasi kung minsan mayroong mga violent reaction. Kaya yan po, no? Kung minsan ang kinagagalit natin ay yung tamang ginagawa ng mga tao at tayo nasasagasan at tinatamaan. At alam niyo po sa atin, bilang mga Kristiyano, okay lang na tayo kapuotan ng mga tao, panggigilan ng mga tao dahil sa pagtupad natin sa ating tungkulin bilang Kristiyano. Kakahiya, kaya kinapuputan tayo kasi baluktot at masama ang ating ginagawa. Kasi sa ating ebanghelyo ngayon, ito po'y sinasabi ng Panginoon, kung kinapuputan kayo ngayon, alalahanin nyo na una na akong kinapuotan ng mundo. No, if the world hates you, remember that it hated me first. Parang ganyan po yung sinasabi niya. Ako unang kinapuotan ng mundo. Dahil ba sa baluktot ang ginawa ng Panginoon? Dahil ba masama? Hindi. Dahil sa paninindigan niya sa kabutihan at kabanalan. Kaya sa atin po, ito yung mission ng Kristiyano. Parang we are going against the tide. Kung minsan, para tayo yung KSP. Ay, KSP ba? KSP. Ano kasing kahulog ng KSP? Ay, hindi KSP.
KJ. KJ. Alam niya yung kahulugan ng KJ? Killjoy. Kasi kung minsan tayo mga Kristiyano, killjoy tayo. Nagiinuman lang sila, pipigilan mo sila, yung asawa. Kasi pag nasobrahan, di maganda. Pag sobrang, meron silang nakonsultang gawin na hindi naman mabuti, kukontra tayo. Kaya KJ tayo. Pero kung minsan, okay lang na maging KJ. Basta yung ating pinupus ay yung mabuti, ay yung tama. Kaya ito po, sa araw nito ng pista ng Our Lady of Fatima, siguro hingin natin ng dalangin niya na tayo bilang mga anak niya naway lagi nating panindigan ng kabutihan kahit na ito'y magbubunga ng pagkapuot sa atin. Kahit na ito'y magdala ng hindi maganda sa atin. Tulad ng nangyari sa Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pintay mga kailingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng magandang halimbawa ng Panginoon sa paninindigan, sa kabanalan at matuwid. Sabihin natin sa bawat panalangin, mayupayang Ginoo, pakiramdaman mo kami. Panaging Santa Iglesia Katolika, kapilan man sana maging metong amakayatong kayarian, nune patutuya kang Kristo, kapamilataning mapakumbabang pamanyuyo, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing pamuntok ning lipunan, karing sablang balitang, manano na sanang potang mapupus na yung karelang serbisyo, maging mas kalulula karing material apibandyan. Dapot mabandi naman king pusong malugod, king karelang balayan, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing nililigaligan da, talakadlasanang mitmuntetagan, king kasalpantayanan da kang Kristo, para king metong nga maulang korona, ning ligayang manaya karin karela banwa, ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katangan, kapilan man sana, etala liligaligan, ding kay katang kapatad, kapamilatan daring mga lati at makalihim aparalan, antimoing pamaglalawe, mababa ka ring kalulo, pamagsalita laban karela, pamanyirang puri, at aliwa pa, ipanalangin ta king Ginoo. Nginiadwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ginoong Yesus, mabibeke kete king iato, at masakit ing panating pamipatutuke ka king Aldoldo, at binang mabayat ing pamaglugod karing sablang tao, paulining kainan mi. Pagkaluban mo keng maglapo grasya, uling nung alaka, alake ng harapat, ikang mabibet magari, manggaman kapilan. Amen. Amen.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ibang lubos mayupaya. Oy, pamaming miglalang, ing pangabait ng Kristong kaya kang anak, lalo ng pepadablaban, ing lugod, ning indong birhen kaya ka. At pepasulungan, ing kayang kabanalan. Mananasan ng ing pangataw ng Kristo, pakaluban na kayang sikanan, kaya kaming kainan. Ikapos na kami, karing kayang kasalanan, at gawa ng karapat dapat detingayin mi kaya ka. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Ing ginu, manatili kaya kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalangang galubos mayupaya, at purian, pauli rin kaya kang kalam, kamang pibubulay mila rin kaya kang banal, king ligaya. King pambagmasusimi, king kapigaganakan king na Birhen Maria, makapasabari ming tula, ing kablasmiya, ing dalit ng kapasalamatan. E munanong kapag mulalan, ing depatan mo mabilo gayato, ding sablang likas lahi, tikman ding degulan, ing kaya kang lugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapong babamang talasuyo, iningat ming maging indo ng Yesu Kristo, kaya kang anak, at ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatana, ding anghel karing banwa, iyang pang ding karelang panalangin, ning pamanyamba, kabang magsyala harapan mo, manggaman king alanganga. Misugi sa isiwana mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at dayahan, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pira sunebi niya na ikaling kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay paningapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyaning kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Iti ing kalis, ing kana akong daya, ing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayat para karing sablang tao, ban kaya may patawaran na rin kasalanan. Naptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang inigaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyab din ang may biyan ng anak mo, darang mi kaya kaiting tinapin ing biyating kalis ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, bahan sumuyo kaya ka, mapagmamaming paggamuha mo, king i kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan mi pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap ikinugud, kambiyan ng Francisco, kaya kaming Papa, ati Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana kamula naman din kapatad ming, pepainawon at maninayang subling miye, ading sablang mayang na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya lang hangga. Ban kaya benang Maria, ing birhenin doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang may paitutu, kagawing Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Manalain tamit mong kapanilagod king ipak, karing amanong tiro ng Ginoo kay katan. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ni kekang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik doon, din kaya kaming kasalanan, nuning labihin mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo, hika mabibi at magari manggaman, king alanganga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sa kapilanman kaya kayo. Timi ka kapatid, may pupugayin tap mong ening kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan.
Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ning kordero ning Diyos, sa minalako, king kasalanan ning yado, noon tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ang tanggap kaya ka, kasi may nga mana mo, manalangin tamo. Oy paming malugod, magsaya kami karing kaya kang sakramento, at adun ming kaya kang pakalulu, kabang parangalan mi, ing kapigaga na kang King Nuestra Señora del Rosario ning Fatima, ing kayang kasalpantayanan at lugod, agagana kaya sanang sumuyong lalong tapat kaya ka, king obra ning kaligtasan. Ditingin na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ala kong plural reference.
Ang Ginoo manatili kay kayo. Kaya ko, timurin. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintuto, ing iba, ang puning anak, ang puning banal Espiritu. Amen. May arining kakatang kapag masusya na may tanang yan luguran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dawal po salamat, Maya Poras. Kaya maraming salamat. Magandang araw.